Ай, дукха, дукха. О, догӀа деш, аха деш. И дӀо шуьйган, шуьйган уже дӀайолийна пионерка ю. Цигахь болх беш экскаватор, жин трактор ю хӀинца. Ша яьккхина, йоккхачо яьккхира и КамАЗ суна. Йоккха даьлла тӀехь йоккха дукха тӀе хьалаьккхинера кхин. Къамел хьан ца дойту. Короче, тхо йолу меттигахь взрыв еш ваккха хьуна ма-гарра. Лакхахь болх беш йолуш, дукха аха а деш, КамАЗ ю. Цхьа меттиг пионерка йоккхуш, кху тӀехь водитель, экскаватор ю. Иштта басах жимма тӀулг нисбелла, делахь экскаваторе гӀоло и. АлхьамдулиллахӀ. Дика дӀабоьлхуш бу. Хьалха некъ бохкуш шайна. Рябинех Ӏана бахана лаьтташ бу кхара лам иштта. Датта олу кхой цунах. ГӀоьзан юккъара селхана пионерка йоккхуш йоккхуш хьакхаьчна тхо гӀоьзан. ХӀара лаьтташ йолу УАЗик гӀоьзна юккъе. ХӀара лаьмнаш къайла кхоьллинчхьана дуьххьара кху чу еана машен ю-кх. Иза шолгӀа полоса хьайолийна дохуш ду-кх жагӀа бухкуш. Ӏуьйранна дийнахь кхузахь хилла лаьрий. Долуш дохуш хир дара. Тоьар иштта! Хорош! Баьза мес ду-кх, Идрис? Айваккхар ю? Айваккха. Айваккха. Делахь, хӀун дан воллу те, вал. ДӀавал, доккха хӀума ду-кх и. ДӀа хьалавала, дӀа догӀанаг, хӀинца дали цо. ХӀара ю-кх вай проблемный хилла участкаш. АлхьамдулиллахӀ, хӀинца вуно дика некъ бу кхузахь. Вуно том боьхкина жагӀа бу. Яьккхина йина откос ю, яьккхина кювет ю. ХӀинца яра бакъахьа болх беш йолуш иштта яра экскаватор ю вай. Риста еш, кхузахь откос еш, яккхий ша кювет йоккхуш. Иштта бу кху некъ. ХӀара шу-кх вай болотистый хилла йолу участкаш. ХӀара вай Урал шош юьйш хилла меттиг ю. ХӀара цхьа вай ирча хилла басе ю. Цхьа гӀо даьккхина хилла ду, дренажный канал дӀа а даьккхина, иштта хаза кӀорга а йоккхуш, кювет яьккхина кхузахь. Дехьара, сехьара иштта чӀогӀа хаза тайина. ХӀинца эццигахь 10 метр биргӀа а йиллина. ХӀара иштта цхьа, хӀинца пока иштта цхьа некъ цхьа нестандартно хета, цхьа нийса дӀа ца боьдуш санна. Аьрру агӀо и дӀо лаьтташ йолу урал йолчухула иштта дӀахир бора, меттиг и дитта дӀа а даьккхина, 10 метр биргӀа хилар ю чохь йолларг, 10 метр иштта йоцу биргӀа ю цу чохь ерг. 10 а яц иза, 7-8 метр ю. И дӀа а яьккхина, Дала мукъ лахь, иза дӀатайр ю. 2020-чу шеран октябрь беттан 11-чу дийнахь Ӏуьйре ю. Иштта меттига ахчан лома тӀе хьаладевлла. ХӀинца тхайн болх дӀаболабан, техника хьала а латийна, хӀокхеран цхьа жима болх буьйтуш, уьш вехъеш дохкуш ду тхо. Дала мукъ лахь, Дела шен дуьхьа тахана кху некъа тӀехь къахьега нийят ду. Дала мукъ лахь, Дала дуьйладалийтахь, хӀинца дӀа а дуьйлур ду-кх. Иштта дӀа чу болийна бу хӀара некъ гӀоьзна йолчу агӀор, цхьа 500 метр дӀа а дахана, кхаа дийнахь. Некъ, йоккха некъа тӀехь болх бина оха, пионерки тӀехь. Дала мукъ лахь, хӀинца экскаватор дӀа чу гӀур ю. ДӀа болх бан. ХӀара вай баккха болийна некъ бу. Аса хӀинца хьалха сайн къамел тӀехь ма-аллара, 500 метр сов чу даьхкина тхо хӀара боккхуш. Иштта хьан ло дукха тӀера догӀуш ду. ДӀаванаг ахчан лам бу. ХӀинца шен болх дӀабахьа йогӀуш. ХӀара экскаватор ю-кх, Дуссан. Султан ву кху тӀехь верг. ХӀара экскаватор тӀе таьӀна болх беш ю. Уьш шен пионерка йоккхуш, хьайогӀуш ю. Иза меттиг со волчу хьалаьлла еш ю. Кхузахьа иштта дукъ тӀехь йоккха майда а йина. Иштта аьтту агӀо. Иштта дӀадахьа дезаш ду тхо. Ло хьагуш ду дукъ хадийна, иштта дӀадахьа дезаш ду тхо. Оббаршах. Догара хьан чу балийна, хьан чу бохуш бу хӀара некъ. Иштта хьийзина. ХӀара ю аьлла, подъём яц. И догӀу дуккха и ахьа а дезаш ю, и ахьа а деш, цу тӀехь болх беш, КамАЗ хир йолу. И ахьа а хьаьнчул тӀаьхьа. Цу лакхара кхин и некъ ахьа хуур болуш бу. Ткъа 10 метр хилла. Иштта. ДӀагӀерташ ду тхойшиъ. Пионер хир вац. Кху меттигахь чӀогӀа меттиг нисделира тхуна. ХӀинца хӀара бадеста хьала а яьккхина, хьан жимма кхин проезд йоккхуш дохку. Иза Султан хьа ма кхеччина, экскаватор дӀахӀоттор ю гӀо кхуззиг. ХӀинца хӀара меттигахь кхача хир ю меттиг. КхидӀа атта ю, Дала мукъ лахь, атта хир йолуш ю.